Здравствуйте, дети! У нас русский язык, 3 класс, 45 урок. Тема урока — композитор Курмангазы. Начинаем урок. Ты научишься читать и понимать текст, определять жанры, выразительно читать, узнаешь, когда употреблять предлог «о». Первое упражнение. Прочитайте текст. Можно ли утверждать, что это загадка? Почему? В струнах ее очень много добра, зовется она очень проста. Домбра. Это загадка, правильно. Что вы знаете об этом музыкальном инструменте? Домбра — это на казахском домбра, струнный шипковый музыкальный инструмент, который существует в культуре казахов, ногайцев, а также калмыков. Второе упражнение. Послушай күй Курмангазы. Расскажи, что ты представил. Дальше у нас следующее, третье упражнение. Прочитай текст, что ты узнал о Курмангазы. Великий күйші. Ұлы күйші. Имя великого казахского композитора күйші Курмангазы Сағырбайұлы знает весь мир. Яғни біздің қазақтың композитор күйшісі, ұлы күйшісі Курмангазы Сағырбайұлы туралы барлық әлем біледі. Он создал много произведений для домбры. Домбра арқылы ол әртүрлі күйлер ойлап тапты. Исполнил их сам. Оны өзі орындады. В 6 лет мальчик научился хорошо играть на маленькой домбре, который сделал отец. 6 жасында өзінің домбырасында, кішкентай домбырасында ойнауды үйренді. Оны әкесі жасап берген. Потом он учился мастерству знаменитых домбристов. Одан кейін ол одан да күшті күйлерді әртүрлі күйшілерден үйренді. Слушал всех күйші, которые приходили в аул. Яғни ауылға келген барлық күйшілерді тыңдады. Курмангазы мечтал о прекрасном будущем своей родины. Курмангазы өзінің болашақ отанының болашағын ойлады. В күйях он передавал мечты народа. Ол күйлерінде өзінің халқының армандарын жеткізген. Именем Курмангазы названы казахский оркестр народных инструментов, консерватории, музыкальную школу, улицы во многих городах нашей страны. Курмангазының атымен біздің әртүрлі қазақ оркестрлары, консерваториялар, әртүрлі музыкалық мектептер, әртүрлі көше аттарын, осы әртүрлі қаланың көшенің аттарын осы Курмангазы Сағырбайұлының атымен аталған екен. Найди новые слова и словосочетания в тексте, прочитай. Знаменитый, на казахском атақты, прекрасное будущее, на казахском жарқын болашақ, мечты народа, халықтың арманы, на казахском. Дальше 4 упражнение. Подумай и назови верное утверждение. Курмангазы — это казахский композитор күйші. Верно. 6 лет Курмангазы научился хорошо играть на кобызы. Неверно. Внимательно слушал всех акынов, которые приходили в аул. Неверно. 4. Курмангазы мечтал о прекрасном будущем нашей Родины. Верно. Дальше следующее 5 упражнение. Составьте предложение, напишите в тетради, подчеркните предлоги. Курмангазы думал о ком? О своем народе думал, да? Курмангазы думал о чем? Курмангазы думал о родной земле. Курмангазы думал о чем? Курмангазы думал о счастье народа. Напишите в тетрадях без ошибки. Дальше у нас последнее 6 упражнение. 6 упражнение. Послушай отрывок из стихотворения Ильяса Жансүгірова. Назови музыкальный инструмент. Прочитай, как он поет. Как сладостно домбра поет в руках народного күйші. И даль степи и страсти, страсть души, все обращает в күй игра. Играй еще сильнее домбра. Произноси правильно сладостно. Сладостно домбра поет. Бұл жерде қазақша домбра үні күмбірлейді. Балалар, осымен сабақ аяқталды. У нас закончился уроки.
Прочитайте стихотворение выразительно, послушайте чтение одноклассника. Я узнала о казахском композиторе күйші Құрманғазы Сакырбайұлы. Я научилась употреблять предлог «о». Урок окончен. До свидания.